lian hi ka nin sang e. Bangmah lote zong nong kem nong huai a nong lamto e lei pan ding. Minthanate le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thang vana om lo. A dana uh thei, ka lungkham uh thei, ka mangbatna uh thei pa na hi. Cina damsak ciang, misi thosak ciang, thuneihna teng nang ahi. Minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thang vana om lo. Minthannate, minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thang vana om lo. Langsak sak a kuamah peuh tungah lungdam hang. Ina, sun hunpi pen a taktak a siangtho thei pen a kihin chairman cih dan a bangci dia mundangte a om lo cianga hih a i om hang ei hun tek a kiding diamdiam ahi cia cin tua bang ngaksuak dektak khai a, ei a kithei khol lopi ciang cih dan hi na, nidang ciang zong i hunte bangci dia a siangtho thei thei na i hih to le zong i thukim le zong kihih to thei cih khat maw. Ina tuna siapa hun a pia hi ni ei leh. Mipi thupha. Tuni a ka mangngilh loh khat. Zan lamah ka mangngilh det kei hi inah, tuni in mangngilh lo ci ni in, i biakinn a paak suang dente lungdam mahmah hang ei. Topa'n tampi tak a zah hong pia hen la, pawlpi mi sungah zong kipiakkhiatna cih limlim pen Pasian thupha hi. Tuni ummawh sangin ah i pawlpi mite hong kikhawm lo hong tam in ah, ahi zongin ei a om teng nuam taka i biak theih lungdam mahmah hang. I damna, i cidamna Pasian hong piak hi. Pasian a bia nuam mahmah napi a, a bia kha lo mi tampi tak om. Tua kawmkal ah Topa'n hong huh in ah, tuni a i gen ding thulu, Pasian ciaptehna bang ahi hiam? Pasian ciaptehna bang ahi hiam? Kumpi khempeuh in ciaptehna nei. Siapi khempeuh in ciaptehna nei. Principal khempeuh, officer khempeuh in, company khempeuh in seal nei. Mihingte in zong amau a tua ma ciaptehna nei ahih teh, Pasian in bel ciaptehna nei tham in teh, bang a kikum ni maw. In, theih mahmah ahi hang, dawimangpa in a lehlamah hih den kei ahih manin i theih mahmah ding hoih, i tel mahmah ding hoih ci ni maw. Na kihum un la, ki-apna khat hong nei ning. Kote hong bawlpa Pasian, tun nangma ciaptehnate kikum ding hi ung. Ka mit in zong mu nung, ka bil un zong za ding. Topa aw, a thupi zia, na hong deihsak zia hong telsiamsak in. Kha gilo nasepna khempeuh pan nangman hong dal hong kem in. Ka zak uh, ka muh uh thute in nangmah tawh hong kinaisak zaw, nong suahsak nading ka Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Kimhoih. Lem lo. Aw. Ka hih theih tawm mahmah in hong kihuh ding ngai mahmah. Pasian ciaptehna bang a hiam? Lai Siangtho sungah ciaptehna, Pasian ciaptehna a om masa penpen en le hang hih Piancil a lian 4 a neu 15. Kainan in a naupa a thahna tungtawnin Lai Siangtho buppi ah Pasian ciaptehna a om masak penpen i theihna pen ahi ve. Kainan in a naupa hong thah teh Pasian tawh hong kigamla in, tua pen Pasian in, Kainan aman, phamawh kei, kei mi kithatsak lel ning ci. Ahi hang Pasian in, Kainan a thatte in Topa in a mu khat peuh in a thah khak loh nadingin ciamtehna khat Kainan tungah a koih hi. Pasian in ciaptehna nei. Pasian in ciaptehnate kuan susia ding pana dalna ahi. A galpa Pasian in a ciapteh khak peuhpeuh a galte in a suk loh nadinga ciaptehna ahi ve. Tate sapi in ciaptehna ahih leh, sapi in a suk loh dinga Pasian suk khak dingte ahi ve. Hih lai-ah Kainan hi napi in, Kainan in gamtat cia naupa thatin Pasian in ciaptehna a nei. Hih pen bang a, a hoih lam maw leh, maw, a hoih lam hi kei, a taktakin amah midangte in a thah loh nadinga a kepna in seal, Pasian in a seal a piak peuhmah amah midangte in a khoih loh nadinga a dalna hi in hih tawh kisai. Pasian in tua hi leh Pasian seal bang a en ni maw, hih a, seal pen Pasian a ciaptehna pen hih Pasian seal ci-in amah, mihingte suah zong hi in cin, ni sagih ni lian pen tawh a mite ciamteh hi cih mate. In tua bek ahi lo. Mosi hun lai-in zong Khristiante hih seal tawh kisai pen Lai Siangtho hong om pen Mosi hun pan hi in, tua mate a kikam ho in Lai Siangtho om lo ahi ve. In Mosi hun cianga kum 430 sung gap sila hong nei uh teh, a kikam vaikhak uh pen Joseph ciang pan hong bei in, tua tak pan i Mosi in hong makaihkhiat teh hong hopih kik in, tua hong hopihna en le hang, i ha en le ciang Israel mite kiangah Ka Sabbath na tang ding uh hi. Keimah in note kong siangthosak Topa ka hih lam nong theih nading uh hi in, kei le note kikala khang sawnsawnte dongin lim ding hi. Cihteh Israel mite bek hi loin khang sawnsawn, nang le kei, leitung bei dong mihingte, tun mi tampi takin Sabbath ni pen Israel mite a ding a ci deuh khong om a, kua a ding a ci deuh khong om. Pasian a um ta ding, gupna a ngah nuam ta dinga a kul ahih dan in i hamphat dan pen ei a, hih Lai Siangtho le kamsangnu gennate bang i hihteh bangci dia hampha kisa mahmah hi ngei kei maw? In kamsangnu lai-ate bang zong ken Lai Siangtho tawh a kikima a koih hi. Na koih nop kei uh leh koih lo, na koih nop uh leh koih, kei koih hi. In tua pen a hang zong bang khat gen thei leng Pasian vantungmi Gabriel ah piak ahi a, Gabriel in Daniel te Ezekiel te pia in, Gabriel in kamsangnu pia hileh tua pen Seven ten a upna te pia hi ci a um a te. Aw, Gabriel in Daniel te, Isaiah te, Ezekiel te pia in, Gabriel mah in a pia hi ci a um hi leh numei ahih manin bangmah hi tuan ke a, Pasian in a kibang lilian a ka koih hi, a man koih in ci lo. Aw, a hang tua pen kei san ta. Tua manin ka hamphat ka kisak mahmah na pen kamsangnu genna bang hi en le cin. In David Khonduva si lai mai 438 a genna, Mangmuhna 14 sunga manin leitunga mite khempeuh in Sabbath tang ciat uh hi zen leh ci, kizomzom suak hi leh mihingte lungsim khempeuh piangsakpa kiangah om dinga, piansaknate zahtak a biakna om lo ding hi. Ni kha aksite biakna om lo ding. Milim bia peuh, Pasian nei lo peuh, lawki dawi bia peuh om lo mah ding hi ven ci ahi ve. Sabbath tanna pen a man Pasian van le lei, tuipi le ciktuite bawlpa tunga thumanna lim hi, gupna ngah nading hi ci lo maw. Sabbath tan pen gupna ngah nading hi ci loin, Sabbath tan pen Pasian tunga vantung leitung ni le khate a bawlpa tunga thumanna lim hi. Tua thumanna lim pen upna hi in, upna lim hi in, upna hanga hehpihna tawh gupna a ngah dingte i hih mana hampha i sa hi. Kumpi khempeuh in seal nei, seal sungah hih bang zahta thupi hiam en le hang mate. Seal cih a khiatna aituam neihna khat ciamtehna hi a, mimal ahi zongin, pawlpi van ahi zongin, kuamah tawh kitang lo, kuamah tawh nei khawm lo cihna hi. Hong piancil lai-in khutzungbuh ahi zongin, bilatna ahi zongin, lai tawh atna ahi zongin, a neipa liatna le a gam teng kihel in ciamtehna khat hi cih hih pen a lai bum in kamsang uh a thin. Hia USA President te i seal, hih seal pen gamdangte nei tuan lo. Kawlgam in zong nei lo, koimah in nei lo, amau gam bek in hih i muh takte USA hi ei cih i theih nading. Tua sungah en le hang, Pasian in a min tawh a zaliatna taktakte a gam koi gam teng hiam cih teng kihel in hih pen thuneu tawh a kibat hang in Pasian in neih thamsa a hang pen a galpa in hong khem ding ahih manin hih hoih taka i tel kei leh, dawimangpa in hih lo khat hong hih teh i telsiam ding maw? Gentehna in mihingte in ganhing kinei in tua gante a bil khawngah ciaptehna kinei hi ven maw? Hiah i Uriah Smith in a genna mi a laimai Revelation, Daniel Revelation laimai 454 a maw, mi khempeuh tel ding, a kikhial thei lo ding a tel nop ciamtehna khatpeuh a bil at ahi zongin, vutvang ahi zongin a neipa theih nading le a mu mite khempeuh theih dinga a bawl pen tua pen ciaptehna kici hi. Ai ve. in ciaptehna bel Pasian in neih kul. Bang hang hiam cih leh ama ahi lo hon khat om ahih cianga ci ni maw. In tua Pasian in kuate ciamteh diak hiam? Pasian in kuate tungah ciaptehna pia ding hiam en le hang maw. In Ezekiel ah a lian 9 neu 4 ah sim le hang. Ama kiangah Jerusalem khuapi va siksuak inla, a sunga a kizem na kihuaite hanga kapa tamlote taltangah ciamteh in. Hih ka ngaihsut teh, Pasian lungtang pen siatna a heh a hi khempeuh hehpih huai dah uh a i sak theih ding hi. Kha Siangtho i neih taktak leh, mate, Pasian in hong ompih taktak leh, kuakua ahi zongin a tuahsiate, a gamtat siatnate dahpih ding ci dan a Ezekiel gen tel kai ve. Ei kei bang, ei khualam khawngah, mi kitawng ei, Kawlpi bang minam tam kihi lai a. Tua lai-a mi kitawng ei, tua bang tua bang ci ei. Kua le kua a, kua mi a, kua sa a, Kawlte le tuate hi e, aw. A tuamtuam a, a cial a cial a koih mai. Tua bang Pasian a deihdan hi kei. Kuakua i zong Pasian mi i hih leh dah thei. Tua bel a hoih mahmah hi napi in kei bang nei kisa khol lo hi ngei. Mi itna mate, kha veina i neih ding hi napi in, huai nget kei a om e. Ka nget, thu ka nget hang ka ngah loh bang, hoih mahmah ka sak hang ka nget mah hang ngah mel lo ka hiam ka cih bang om e. In a hang mihing kihi in, hih lai-ah en le hang, Jerusalem khua mi, mi gilote, mi hoih lo khat hanga a dah a kapte va ciamteh in ci maw. I kibawl phak thak le i kilam thak ding a kul dan na ci na uh a. In tua mana Paulu in, hei, kei pen gupna ka ngah loh ding lau in kitum in kibawlsia ka hi aw, ci ci in, in once saved, always saved bel hi kei. Hih ciaptehna a tawi, ciaptehna pen Pasian in koici ciapteh a, Mangmuhna sungah en le hang, vantung mite ciamtehsak ahi ve. Mangmuhna 14 ah zong vantung mi thumte tangkona om ahi ve. Hiah kote Pasian na a semte taltang tungah ciamtehna ka koih khit mateng, leitung ahi zongin, tuipi ahi zongin, singkungte ahi zongin na susia kei un ci nakpi in kiko hi. Hih vantung mite hong paisukin hong awng ding hi lo mate. Hih Pasian ciaptehna ni sagih Sabbath ni hi ci-a a awngawngte vantung mi zat hi. Kei bang a ci hing, a vantung mite hong paisuk a hong gen ding hi lo ahih teh. Hih genkholhna pen thupi maw. In ciaptehna pen a tuamtuam in ken ei. I Pasian bek ahi lo, kumpi khempeuh in zong nei, gentehna in hih bangah en le hang. Hih pen a Mangkam in let man keng in ah, in zong i et theih ding a, Daniel Revelation sungah hi in. Ciaptehna pen hih bang Kawlgamte ciaptehna, hih kua ciaptehna, hih guai, hih silte na muh teh, koi lai hi ding na um uh a, hih bel USA hi mataw. Hih a le i Kawlgam hi buang in ta mataw. Hih a le mate, hih a le Media le Persia pen tek lai. Cihnopna hih seal khat tek mi khempeuh in nei, kumpi in zong nei, a mimal in zong nei, gentehna in company khempeuh in zong nei. Bang hanga? Tua teh tua banga nei ahih teh Pasian in bel nei taktak ding ahi ve. Tuam ciapteh lian in teh cih khat maw. Tangthu en le hang, Ahab kumpipa Israel-te hun lai khawng in zong mate. Ahab kumpipa tangthu en leng, Naboth huan deih, a lenggah tawh kizom, a lenggah huan tawh ama tawh kizom ahih ciangin deih mi mek, Naboth kiangah va ngen lawm in na pia lo mate, ka pu ka pa gam hi. Hong pia zo kei ning a cihte dah in an ne zo lo zen, tua ciak ciang a zi in bang ci ei? Nang kap maw? hih lai-ah kap kei o, keiman an ne o, keiman ngahsak ning ei, ci nongin Jezebel in. Hih pen a seal. Tua ciangin amah in Ahab min in lai khat gelh a, a sealtu min Naboth khuapi ah amah tawh a tengkhawm upate le uliante a khak hi. A tomte Naboth kithat lian maw? Seal a tup bek tawh kithat zo, nuntakna bei zo i maw? Pasian seal en i neuseh tuan loh ding hoih mahmah ding, i neuseh het loh ding hoih mahmah ding. In en le hang tua khit teh ei Esther kumpi nu hun lai-in zong ei Ahasuerus kumpipa in a seal tawh bang hi ahi mate, nih vei sem zen ahi ve en le hang. In Esther in tu-in Jews te ading a hoih pen dinga a kingaihsut thukip dang khat, kumpipa min gelhin kumpipa seal zungbuh in tumin, a hangin kumpipa min a thupiak a kigelh seal zungbuh kitumsa khat kimawkdawh kik thei lo hi, ci-in dawng hi. En leng Ahasuerus kumpipa in a khut zungbuh tunga tazeih pen seal a a nei gige ahi ve a dan a maw? Tua pen ahi ve i Haman in a ngetkhiat a Israel-te a thah nadinga a khut zungbuh ho nang na deih bangin at inla seal tum aw a cih khak cianga Israel mite Mordekai thah nadinga in aman a hanciamciam pen tua pen hong zat takte a vekpi a si ding hi ta. A tomte hong kilehbulh Pasian in antanga thungen a hong kiap uh te hong kilehbulh te, ya, Esther kumpinu kiangah pia leuleu in ah, a dang teng khempeuh a thah theih nadinga hih khut zungbuh seal a taktakin hih kumpite i neih seal bek in zong mi tampi tak that lianlian, sisak lianlian ahih leh i Pasian seal bel neu bawl kha kei leng hoih ding tawh kibang ci ni maw, hoih mahmah ding. Pasian in a seal pen thukham sawmte lakah koih in, thukham sawmte lakah a vekpi a seal ahi dia en neng maw? Kamsangnu i neih i hamphat dan mate. Hih thute tun inla ka nungzuite va ciamteh in. Hih lai-ah en le hang hih sungah mate, early writing laimai 333 ah a genna thukham sawmte hong kilak a ci ahi ve. Thukham sawmte lakah hih a lina pen a dangte sang tang zaw tham hi ci ahi ve. In a lina pen Sabbath, ni guk sung na sem inla ni sagih ni tawlnga in thupha pia in Topa'n siangthosak hi, tua ni kei tawlnga hing a cihna pen hi. Remember the Sabbath day to keep it holy a cih maw, vekpi a i lot ngah sang kah lai khong. In hih Pasian Sabbath ni pen hoihtaka a zangte a dingin ci. En la a nuai-ah en suk ni aw, kamsangnu atna en la hih simsin ni. Sabbath ni a siangtho a tan ding phawk den in, note nasep khempeuh ni guk sung tengin na sem ding uh ahi hangin ni sagih ni Topa note Pasian Sabbath ni hi ci ngiat maw. Tua ni-in note na hih uh a, na tate, na tanu pate ahi zongin, na sila numei ahi a, sila pasal ahi zongin, na ganhingte uh ahi a, note huang sunga pemtate ahi zongin, kuamah na khat peuhmah na sem kei ding uh hi. A hangin Topa in ni guk sungin van le lei, tuipi le a sunga omte bawl a, ahi hangin ni sagih ni-in a khawl hi. Tua ahih ciangin Topa in Sabbath ni thupha pia in siangthosak hi. Tua pen Pasian seal. Hia kamsangnu genna khatah i Pasian seal sunga om teng pen hi bel den in en khin in ah, Pasian in mihingte tawh hong om khawm ahihna, Pasian a i hihna, amau tawh hong kithuah khawm i hihna lim dinga hong piak hi a, en le hang Piancil mahmah sungah zong Adam le Eva a bawl lai-in zong Israel-te in Sabbath tang ding uh a, a khang sawnsawnte dongin tawntung thukhun in nei ding uh hi. Tua in a tawntungin kei le Israel-te kikalah lim hi ding hi. A hangin ni guk sungin Topa in van le lei bawl a, ni sagih ni na sem lo-in khawl hi ci-in. Hi takah i Israel mite a a pian ma Eden huanah Pasian khawlpih. Tua takteh hong paisukin Mosi hun ciang Israel mite na zang masa in, i Mosi khitteh Mosi ma pen na kikamvai khak uh in. Ahi hangin tua pen koi ciang nong kizang ding hiam? Judah mite, Israel mite Sabbath a kicih khakna pen a hang pen hih lai-ah Israel mite kiangah ka Sabbath na tang ding uh hi. Keimah in note kong siangthosak Topa ka hih lam nong theih nading uh, kei le note kikala khang sawnsawnte lim hi ding hi. In Israel ta ding bek maw le ei a ding ahi dia? Hi ta ka mate. Dena, i kikala lim ahi theih nadingin ka Sabbath te na siangthosak in. Tua hileh keimah in Topa note Pasian ka hih lam na tel ding uh hi. In tu hun dong a kitangsam ahi zia maw. In tua ciang Sabbath ni pen dena i Lai Siangtho simna mate Sabbath ni pen i note tawh kikala lim ding hi. In Pasian in bangzah ta hong thupi sak hiam cih kamsangnu en genna en kik ni aw. David genna, Pasian aw, ka sungah lungsim siang hong piangsak inla, a kip ka lungsim thaksuaksak in. Bible reading for the home. Eite Jesu sungah na hoih sem ding hong kibawl ahi hi. Efesa lian 2 a neu 10 ah, Sabbath ni hong tun sialin hong piangsakpa phawk dinga Pasian hong bawl ahi hi. Ama hong hehpihna le hong sianthosakna in eite a tawntungin nuntakna ngah thamcing dingin hong bawl ding hi. Nuntak tawntungna ngah theih nadinga hong bawl pen Pasian. Hi takah, Mangmuhna lian 7. Hih thu teng khit ciangin leikiu li-a ding vansawltak lite ka mu hi. Amaute in leitung ahi zongin, tuipi ahi zongin, singkung khempeuh, huih lite na le a len cip hi. Tua ciangin a nungta Pasian ciaptehna a nei vansawltak dang khat in nisuahna lam pan kahto ka mu hi. Hih pen i hehpihna kongkhak cianga vantungmi in hong ciamteh teh, hih Mangmuhna lian 14 a neu 2 ah maw, Pasian ciaptehna a nei vantung vansawltak a dang khat nisuahna lam pan kahto, nisuahna lam pan kahto, kamsangnu a genna nisuahna lam pan kahto in Topa Jesu kiangah ciaptehna va man, man ta ei va ci. An tua khat Topa Jesu in tua zak teh a khut lamin a zozo hi cih pen maw. Hih Mangmuhna sungah mite in hih zah kheh khol lo e, tel khol lo en, a ning a tawngah i tel mi hampha i ve. Tua le tua banga, Pasian ciaptehna ngah lote kuan susia dinga en sin ni aw Lai Siangtho in. Pasian ciaptehna ngahte Pasian in cing dingin, Pasian ciaptehna ngah lote Pasian in susia ding hi in. Ezekiel a lian 9 a neu 1 pan 6 ah, ka ngaih leh a dang kiangah khuapi sung khempeuh ah amah zui unla, khuatawh het kei ha, khuatawh het loin, cikzia het loin that un. A kiciamteh peuhmah lawng kha loin ci pah lian maw. Pasian ciaptehna teng khempeuh lawng kha lo ding, khangmoi, khangham, nupi, nungak le naupangte golum khin un. Ka mun siangtho panin pan un a ci hi. Tua ciangin amaute in biakinnpi mai-a upate panin a pan uh hi. In Peter masa lian 4 neu 17 ahi zong, thukhenna pen Pasian innkuante pan kipan ahi ve. In bang hang hiam cih leh thuman thei, thuman thei khin ahih teh amau tung pana thukhenna kipan. In hih Pasian kepna ah a suakta ding kuate mun tampi a gen e. Mangmuhna 12 a neu 17, 14, 12 te a gen in, Pasian thukham le Jesu teci panna cih gen den kei ve. Hih pen en lang. Hih in Pasian thupiakte mangte le Jesu thu a muanhuai lai mi siangtho lungduai taka thuak ding a kal hi. Hiah Pasian thukham 10 le Jesu teci panna i cih bang hiam? Hiah kilamdanna Topa Jesu a kilat lai-in Mosi le Elijah kilang hi. Bang khiatna nei hiam? Bang va hi uh hiam? Mosi le Elijah in Topa Jesu hehnem uh ahi ve. Topa Jesu kiangah, hei leitung haksa mah hi. Elijah hun lai-a bang nungta e, Ahab kumpi hun lai, Mosi Pharaoh kumpipa hun lai, leitung haksa mah hi, a hang kizo thei hi. Elijah pen Siloam van kah in, Mosi pen si in a muat lo a, vantung mi in phong kik, Pasian phong kik, Topa Jesu in phong kik. In tua tegel in hehnem uh. Hih tegel pen ka teci nihte a cih, Mangmuhna 11 ah zong ka teci nihte a cih. Mosi a khiatna bang, maw, thukham 10 lai ve. Elijah a khiatna bang, i kamsang ahi ve. Thukham 10 le kamsangte thu, thukham 10 le kamsangte thu, tua pen mundang ah i zak khol loh maw. In tua pen a tawntung in omkhawm lel ding maw? A sia le pha a omkhawm lel dia, tu laitak omkhawm thei lel in kitel khol lo ahi hang, Israel mite hun lai-in a omkhawm het lohna pen Nadab le Abihu, Korah le Dathan te in Mosi hong langpan uh teh bang suak uh a en le hang maw, tanglai Israel-te Egypt gam pan leitung Khanaan a pai laitak un Sabbath tawh ciamteh mah bangin ah, tu hun a Pasian mite zong vantung Khanaan gam zuan dingte adingin Sabbath mah tawh hong ciamteh hi. Hiah Korah le Dathan te en le hang, ngaihsun leng uang deuh i sa dia no, hih ci lian hen la i mitmuh in a taktakin Pasian uang deuh na sa uh hia, gamtat deuh na sa uh hia, a taktakin maw. Hih lai-ah en le hang, amau mitmuh a Mosi a langpan teng pen thakhat thu a lei kitamin a sungah kia uh in, hih lama teng bel lau mahmah dia hi ve, hiang lau mahmah maw. Ngaihsun le hang Pasian hih dan a uang lua na guai. A taktak a hia, hih lamah a thuak lo tengin zong uang sa ahi. A nung ciang Mosi hih dan uang sa in Mosi mawhsak lai uh ahi ve. A uang mahna bang dia Pasian a khial dia tua le uang ahih leh maw, i ngaihsut ding thupi mahmah ahi ve. In tua pen nang le kei a dinga i theih ding a thupi mahmah khat hih pen, ei khang dong cih hih kamsangnu gen hi. Tua takteh tua bek hi lo lai in Khanaan gam hong zuat ding uh ciang Joshua le Kaleb in, luh ziau ni, pai o, pai pa ni, a cih pen a dangte a nuam baihna. Nang nuam a lawmte sawm tengin suangtum man in den sawm ta mai maw. Sabbath ni pen Pasian le a mite kikal a ciaptehna hi. Ama thukham zuite cih lahna hi a, ama thumang mite le ama thumang lo a langpangte kuate hiam cih a kitelna hi cih ahi ve. In Pasian mi le Pasian mi lo kitelna, kikhenkhiatna hi. Hih lai-a Joshua le Kaleb bang in amau Pasian um ahihna kilatna a gen bek uh, a lawmten suangtum tawh den lup sawm in. Tua pen Khristian bangci dia, tanglai-a te i nuntakna ci ni maw. In a taktak a tu hun in le Paul in Sabbath a tang ngeina hi zong effort cianga ka gen theih zel uh hi. En la cin Paul in Sabbath a tanna pen hiah Antioch ah nih vei tang in, Philippi ah khat vei tang in, Thessalonia thum vei tang in, Korintu khua kha 10 le kha 8 a om sungah Sabbath 84 vei Paul in a tan lam Lai Siangtho in kigelh. Tua hangah hih kong suan hi. Paul in Sabbath tang taktak hi cih pen Lai Siangtho sungah 84 vei om zen hi. Tua hi leh Nang le kei a dingin i khentat ding nam nih bek om. Koi zaw khentat ding? Pasian a maw dawi a, Pasian a maw Satan a, en leng. A taktak a Satan thu mang zaw ding maw, Pasian thu mang zaw ding? Sabbath siangtho taka zat ding maw, i zat kei nak leh hih lamate a dinga a om i ve. Tua i teh bangbang hi ta leh nang le kei in i teel ding ai ve. A tawpna teh en lehang nang koi teel zaw ding? Sunday ni Pasian a maw dawi a, a khentat ding nang le kei, a khentat ding ei mihingte. I mai-ah a tawntunga lam nih om den, nang koi zaw teel nuam? Topa in na khentatna tungtawnin thupha hong pia hen.